Emañ Yann Vazig o chom er wezenn familh gant Chann Vazig gaezh hag e re vihan, bicherigoù koant. Un deiz eo savet abred ha d'ober un tamm tro d'ar red. Ur vazh? N'on ket ur vazh. Unan. Daou, tri, ar picher d'ar stêr a bandit! Oh. N'on ket ur wern evit ur c'hozh banniel. N'on ket ur wareg. N'on ket ur balikenn. Nag ur boomerang.